Third year high school ako hadto, tungod han akon mga barkada, nadara ko hin kuan, diri maupay. Tas yana, may-ada ako second baby, nagburod ako, 18 an akon edad. An ak pag-GS, burod na kadto, 5 months. Makuri gad ulo kay eskwelahan, pero kikinaturog, waray gana pagkuan, mapakianay tatay, masiring, "Ano ka?" Masiring ako, "Waray." Mga kuan na, delayed na ako hin 3 months. Amo na ngay-an adto. Burod na ako. Sumala han ginbuhat nga national survey ngada han tuig 2012, gumawas nga number 1 an Rehiyon 8 han nagtitikadamo nga kaso han premarital sex ug ikaduha naman ha teenage pregnancy. Ha pinakabag-o nga survey nga ginbuhat han lokal nga gobyerno dinhi ha Tacloban, nagawas nga duha ha kada 10 nga kabataan an nahuhulog hini nga bitag. Karuyag sidngon mahitungod hini, por lo menos 303 nga kaso hin mga kabataan nga nag-eedad 15 ngadto ha 20 an naburod ha di nakalabay nga tuig. Gumawas an result nga Region 8, number 1 hiya han premarital sex. Ikaduha liwat an teenage pregnancy. So, medyo na-alarm kami knowing that Tacloban City is the center of Region 8. Nasiring kami siguro kon Eastern Visayas it number 1, bangin an damo na kan hi Tacloban. So, nag-aada kita 2008 nga survey. The first ever local survey on the youth. So it was through the City Task Force Youth han Tacloban under Mayor's Office. So an gumawas nga data han Tacloban, kon an national is 23%, an Tacloban is 23%. May-ada kita incidents nga kabataan nga nagbubuhat hin pakighilawas hin sugad nga mga edad, pangidaron pa la, ngan outside of marriage. So, itawag ito premarital sex, o yana, itawag ito namon is early sexual involvement. Duha man la it consequence ito. It's either magburod hiya, kon magburod hiya, tendency it iba mag-aasawa at an early age, mag-aasawa hin temprano, ano man it future nga mahatag it iya mga anak? Ito usa pa nga consequence nga makaradlok, posible magkaada hira hin tinatawag nga mga sexually transmitted infections or HIV AIDS. So, medyo alarming ini hiya. Nagkuha kami hin statistics regarding han teenage pregnancy ha naton civil register. So, nakita namon nga as of 2012, from January to, I think that was July or November, nag-abot na yan 303 nga mga youths nga naedad hin 19 years old below. So, meaning increasing hiya. Every year na-increase it kabataan nga nabuburod hin sugad pa nga bata. 15 pa la an pangidaron ni Mikmik han ginburod niya an iya syahan nga anak. An pagkadara han impluwensya han barkada ngan an diri pamati han mga sagdon han kag-anak an nagin hinungdan han iya pagigin bata nga nanay. Nagsumat ako kan tatay na, kuan, an akon tiyan 6 months na. Gintitinago ko man hiya, pero diri halata. An pagsumat ko kan tatay, nagtuok hi tatay nakatubangan, na kon kay nagsugad hito, pinaeskwela ko. So, tas siring niya, waray na ko niya mahimo, kay amo na gud. Ginkarawat na la niya, pero hi ako, waray na niya karawata, pira ka bulan, waray niya kuana, waray niya asiha, bisan ano, waray, bisan ngani an akon anak, an akon anak nga una, waray niya asiha, waray, baga la diri kami magkilala han una. So, nakita naton nga right now, talaga, whether we like it or not, may existing na nga kabataan nga nagburod. So, may-ada kami ito gini-develop nga another approach para liwat hira tutdoan nga maging even at their young age, diri man kita masiring nga pagbulag kamo kay ada na, because the situation calls nga ada na hira. May-ada kami another module to help them. Nga bisan kabataan pa hira, mabaro na hira maging responsible as parents. Mahitungod hini nga nakakaalarma nga kabutangan han aton mga kabataan dinhi ha syudad, ginpangunahan han City Population Office ug han grupo han mga kabataan nga mas kilala ha tawag nga Youth for Human and Ecological Security an gios pagpahirayo hini nga mga delikado nga buruhaton pinaagi han aktibo nga kampanya. So, from that time, an Tacloban City, pinaagi han City Population Office, nag-ano kami han advocacy namon ngada han kabataan. Making them, ano, aware nga hito nga ira edad, delikado na hira hin mga risky behaviors, and gin-emphasize namon nga an dapat nira iwasan. Parang we emphasize on the message na no to premarital sex, no to other risky behaviors like smoking, drinking, drug addiction. Kumbaga, it was more of values formation. Usa nga Life at the Crossroads seminar an gindumara ha Barangay 103 Palanog, nga may-ada por lo menos 600 nga populasyon hin kabataan. Hingyap han seminar nga ha sayo nga edad, mas makilala pa hini nga mga kabataan an ira kalugaringon ngan malamragan hira ha mga dapat ngan diri dapat buhaton. May-ada namon seminar ini nga gintatawag nira nga life and skills development. Parte ini kabataan, para it mga kabataan ma-aware hit baga temprano nga pag-aasawa. May-ada ngani naedad hin 18 anyos, ada ngani pakikita, baga ira nila it amon balay nga ha pagkita ko, makuri it bata pa nga nag-aasawa. Kay kaurugan gud hito kon bata pa nga nag-aasawa, nadepende it ira kag-anak. Salit baga makuri it ira baga kabutang. Damo tam nababaroan about hit nga mga premarital sex nga dapat diri buhaton yana kay amo it nangunguna ha aton ha Region 8. So, to prevent, kailangan naton hin mga sugad nga ginhimo yana nga nagseseminar kay para mangada gihap ha aton hunahuna or malamragan an aton hunahuna nga dapat diri naton hiya buhaton kay damo hin duro it mga effect nga mahimo nga diri mag-upay. Ada kami ha middle stage, adolescent stage, kumbaga ada kami hit mga damo hit mga challenges, damo it curiosity hit amon pag-develop hit amon teenage life. Amo ito nga gusto ko mabaro. I-share liwat namon ha ira kon ano an mga kadelikaduhan if ever early pa hira mag-engage ini, mag-indulge hini nga mga risky behavior han youth. O, such as an mga risky behavior, gin-classify dinhi hiya into two, amo ini an non-sexual ngan sexual. Ini nga mga non-sexual, involve ini an smoking, drinking, and drug use. And commonly, an sexual, amo ini an premarital sex. Ngan ginpakita gud namon ha ira an mga rason kay ano an mga youth nag-engage hini, it because ginkuan namon ha ira kon ano ba an mga dahilan. Siyahan didto nasiring hira kay ano nag-engage hira han premarital sex, it because of adventure. Curious hira, without knowing hira, it because of peer pressure, it ira friends doing it, it because of express love, tungod han ira gugma, asya nira nabuhat ini nga mga butang. Amo inin mga rason han iba nga mga youth nga gin-survey namon nga kay ano nag-engage hini nira nga PMS. Okay, ito nga Life at the Crossroads, parang it siya, itong module is more of knowing oneself. Kay siring pa it kabataan, di gud hira maka-understand it ira kalugaringon kun baga paghunahuna naton, maaram na kita nga asya it ngaran, asya na kita hini. So it really takes, ano, in deeper pa to know ourselves. The module one is more on knowing oneself, tapos may dito another module on character formation, an mga dapat nga mag-upay nga character nga i-develop han kabataan. Tapos gin-focus gud namon an kabataan nga mahibaro hira han tinatawag nga life skills. Ano life skills? Mahibaro hira pag-refuse hin mga risky behaviors. Mahibaro hira pagpili. They really have to know what to choose para magmaupay it ira future. Kay so far, di ba, siring pa naton han survey nga mostly nga mga youth, may-ada nira mga problems nga diri nira kayag sumat it ira parents. Kay it's because nga It iba ginbubusaan, tapos it iba liwat, iba it pagkita ha ira. So, yana, as a youth, so far yana ngani nagkada kami hin activity regarding it ira mga family. So, may-ada liwat namon participants nga baga nag-story hiya about it iya family nga, like, broken kuno it ira family. So, ngatanan nga burden, aada gihap ha iya. Ha kada paggagawas han mga kabataan ha ira kada tagsa panimalay, dadad-on nira an mga sagdon ug disiplina nga naitutdo han ira mga kag-anak. An pag-eskwela ngan panginanaw ha mga gin-aagian han aton mga anak pinaagi han paghatag hin panahon ug pamati han ira istorya in pagpapakita han tinuod nga gugma. So, in behalf of city government, I would like to call, this is now the time to act. Ayaw na kita paghulat pa. Yana na talaga it panahon. Actually, long overdue na ini. Dapat hadto pa naton ginbuhat. Kay kon bisan ngani waray survey, you just go around the city. Damo naton makikit-an nga kabataan nga they are supposed to be in school, pero hain hira? Makikit-an mo kon nag-iinano hira. Pag magalibot ka hin gab-i, may kabataan pa ha kalsadahan. So, it akon gud siya an gintatawag it kag-anak. Sana ayaw kita pangaturog, kun at mga anak, adi pa, di kita maaram kun hain. Kay 24 hours a day, hikamo dapat manginano. Kay waray man gud iba hini nga maguguba kun diri it ira future. So, I call nga sana maging responsable, diri la an aton kag-anak, an aton government, an school, an aton kabataan. Kailangan talaga hiya bagat unity hit usa-usa nga mga NGO, hit aton LGU, di ba? So, nagkakaras siya man gihapon. Nagpapasalamat gihapon kami nga na-support hira. So, it ha parents liwat, pag nagka-conduct kami hin RPM, ginsasagdonan liwat namon hira nga not all the time nga it iyo mga anak, papasagdan niyo, not all the time liwat nga pag may-ada hira problema, bubusaan, dapat igpaagi ha hinay-hinay nga pakig-istorya. An akon la masisiring ha akon igkasi-youth, it akon gusto ipasabot ha iyo nga sana mag-eskwela kamo hin maupay para makatapos kamo nga mabuligan it iyo mga parents nga para nga ada ha aton mind nga diri angay buhaton it pag-engage in premarital sex. Han katapusan an ira realization paprehas nga if given the chance, gusto sana nira nakatapos hira pag-eskwela para matagan hin maupay nga future an ira mga anak. So, siring pa, kon may nahitabo naman, may-ada nabuhat dida nga baga nagsayop kamo, it doesn't mean nga aada na la kamo dida. You still have the chance to correct whatever mistakes nga nahimo nimo. Mag-eskwela hira mabuti. Diri hira mangangawat, mag-upod-upod hin mga malabad. Kon diri maupay pag-eskwela, mapareho akon kahimtang. Nadidi la han kalye. Kon maupay gud niyo pag-eskwela, kay para diri kamo kuan namon, matundog. Ngan para kan Mikmik, nagsayop man hiya han hadi, an pagbag-o ug an paniguro pagbuhi han iya mga anak, an asay niya ginpili. Sagdon ko la ha ira, mintras maaga pa, ayaw la anay hira pagbuhat hin kuan, diri maupay, tapos eskwela la anay, mintras kaya pa it iyo mga kag-anak pagpaeskwela iyo, ayaw ka pagsubad ha akon, kay tak kabutangan diri gud maupay. Naeskwela ngani ak ha ALS, ma-take na ngani kami it exam ngada October. And, kay kon may-ada, ano ka diri. Kay nagsabot na kami nakasawa nga matrabaho ako pag-abot niya hin 1 year. Amo ta pagtrabaho. Para it aton kabuwason tat mga anak, para gihap ha aton, makapalit man la kita hin simple nga gamit, bisan ano, makakaya.